Ladak thana along kevang nangkok alamthe ke lapu helo, Chandra Sing Rongpi. Alangli neliphan nangchinine pin pen akoi neliphan nangkipitap. Alangtum a-video ka-viral po aphuthak neliphansi laso photo ka-viral pusi neliphan akoi nangpisi ladak thana along neli men pen case nangpi. Laso aphuthaksi neli lamklar chakidam. Chandra Sing Rongpi lake alangliphan neli kachini cheng ke alangli laso nangkachelak ahutsi nelitum alangliphan dak pensi chini lapen nelitum keklem rapet abangphu lake neli jirpi amatlo, baduta kali. Alang pen neli chechini peme lapen alangphan alang relationship kedo ningkan kethom chingki. Alang chingki mesen pensi labangso ajoine aphuthaksi non pini neli ladak karjap nangkoklo, lasi laso alamthe neli ningje ingtung. Neli kachini alamthe ke lapu helo, je alang laso osopi aphan inut a-life kapahingno, meme hingnono akam alangli choklem mesensi non alang laso kechokche aphuthak along alangsi media angno chekronglo lapen akoi neliphan kali kalang nangkoi tha pensi pini neliphan lason ne thang kechokche ave lapen neli inut okarjang chir-et a-osopi aphansi alang neliphan la-an nangkapatheraklo apot ahok alam neli pini ningje ingtung, lake alang inut asar marsetsi inut ne jirpi aphan apiso aso dokok, ahem ari dokok che-osi alangli Biswanath asor arong penta alangli vangsi dak Diphu apirthe nangkatsi neli jirpi aphan chingki penta apiso aphan ta divorce kurire pin pensi alangli divorce kuri pu pakoi thip. La anchot ta kalilang, neliphan nangkelang rop, nangkelang plot, neli mek angden aman ta alangli kahingno akam lahai choklem-et pensi alang laso aphuthak ta kahingno chekrongkre. Jongsi laso aphuthak video sitame approve nangji pulote neli along approve ta do, lasi alanglisi neliphan pini laso akam nangkapangchinglo apot nonke neli media angno kevanji aphansi bor-ilo. Kam kahingno kachoklem abatai ke pu un-edetlo. Alangli Diphu along room kedo-an adim ke koloso room alongsi alangli laso osopi aphan kachopon ma. Lake neli eyewitness do, lapen neli thekdun longvek, theklongvek, neli ingno masi alangli choklem longvek. Tot. Alangli neliphan case la-an nangpichoklo apot, alangliphan sitame neli sitame laso case pithu ingtung. Phan laso video pa-viral det pusi neliphan alangli neli men en pensi dak thana along sitame alangli case nangpilo apotsi neli laso video badu aphan ta neli share longle lapen neli menang mata ne Facebook along kapa-viral pusitame neli klem longle lapen neli laso proof nangji. Kachechini ke la neli jirpi aphan alang relationship kedo ningkan kethom a-relationship kedo along pen alangtum kachingki kachethan nahok kedam a-family sob punon ta neliphansi alang nangchepon-et lapen neli nahok ta kachinidunde adim ave, chinidun lap. Menang sorlo manta lata neli ke alangli angjirpi aron. Alang neliphan la-an nangkelang roplo. Oh, nangli jirpi aron neli ta. Alangli ani lo. Isi alam lo, alang apok-etlo, ilitum course isi lo. Kalang lo, kalang. Sitame alangli laso ahut neliphan nangkelang rop. Neli mek athengno ma ne jirpi aphan alangli laso kahingno akam achoklem, lake neli mek pen neli theklong lorlo. Oh, neli lata chini. Alangphan kepon ver adim ke first ke Rongthe Angbi a-room along. Lapen second ke ladak petrol pump angden ladak room do, neli amen abang chinidetlo. Pump, oh, la Rongkhel petrol pump do mati di, ladak lo, anpar ke lake second adim lo, third adim ke Ringpuli lapu arlo anat la Bihari atum adung ra dak room do, hala ke hala achu kangsok aret adim lo, lapen third abang ke non dak Ringpuli adung. La akam kahingno kachoklem neli mek pen kethek lor abang lake jirlo apor, 3:30 apor. Lake neli menang mata chetherak setlo, neli menang mata neli ok anta chekilik setlo laso ajo apor. Je alang inut media keklem abangphu pulote la voiphit ta kali, neli angjirpi thulang. Alangtum, alang belek a-room le alang chetherak sitame laso ajo, sitame alang neliphan nangkelang plot ajok, neli mek athengno ma neli jirpi aphan lason akam kahingno kachoklem. Neli jirpi pen abet abang kethe-o ta kali, abet asapvet. Amat neliphan ke hapu atong anatsi nangkapadolo, angbong ke la neli jirpi si kedolo, anpar ke lapu la neli jirpi adungthu abangke laso Chandra Singh si kedolo. Laso ahutsi neli abang ta jirlo apor laso akam kahingno kachoklem thekdun longloklo. Neli mek hini pensi theklongveklo.